Essol luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026 ot. Essol luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025 ot, azadi faiyum 26 ot. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 23 tarík Epril 2025, budbar. Duniya berat asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán Rohingya koumi zoruri hóbor. Foila hóbor ede, Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagi ehón foijjonto Mongdu townot ar townor atrafot kessú fara ókkolot Rohingya ókkolore zaito dibo hoiyare hotá di raikké, mogor hakigotot ehón foijjonto zaito no de. Ere bútore Mongni fara, Sidda fara, ar oinnainno fara ókkol asé. Goto hailla 22 taríkor din zin Mongni farar, Sidda farar ar Bomu farar endilla kessú farar manúic ókkol e zalem terrorist Mog bagiye Mongdur larái baade lotiyare Mongdur uttore e zalem Mog bagiye bondi gorí raikké. Goto hailla 22 taríkot Lapu Konse kengor mazé ítarare dola goijjé, górot farat zai faribó hén hoiyare gorí baade ehón foijjonto goto hailla biínna loti manúic beggúlunore ekkattá zoma goríyare raikké. Manúice intizar gorát accíl, essá fore aibó ijazot, essá fore aibó hén hoi. Lasottú házoinna óiye de foijjonto honó ijazot no aiyé. Yar baade ítara zaiyare ziba Mog bagir dhoóñr asé hé eriyar, ítarattu zaiyare fusár loiyé, hétunot juab diyé de ULA ttu aijjó foijjonto hókum no aiyé hén hoi juab diyé. Aró hoódde, óttu zetún foijjonto order no aiyé, hétun foijjonto añí kessú gorí no faijjúm, aiyér de óile tuáñrare hoiyúm hén hoi juab diyé. Aró kessú Mog bagi ókkolottu fúnedde, zin Mongni farar ar Ketteillar manúic ókkol asé, híinore wafes zaito no dibó, kiyólla héçe kessú manúic ókkol military council or mazé góillil, motolob ehón héndilla manúic híinore sáik gorér, yar fore sáik goijjá no, sáik gorát asé, zeéñtte sáik goijjó hééñtte tuáñralla dubara báfa zaibó hén hoi juab diyé. Ar yar age hás gorí Sair Mailor, Sidda farar, Mongni farar, ar oinno oinno fara ókkolottu beca beci beguna bekosur Rohingya ókkolore militaryt góillil, oinno oinno dhaiyot góillil hén hoiyare háñze felaiyé, mari felaiyé. Yar fore dóri nizai ehón foijjonto honó hóbor sára beci beci Rohingyar jowan ókkol ar Rohingya ókkol asé de asé. Ehón arekbar héndilla ódede plan program e zalem Mog bagiye loiyé hén hoi elekar local report Mongdu Daily News ot lekké de ettú zana giyé. Yar fore dusra zoruri hóbor ede, Bangladecor ehónor nuwa advisor hókumot Professor Doctor Muhammad Yunus Kotoror mazé sófor goijjé uggúa. Kotoror sóforor mazé hás gorí Rohingyar mutallek hotábattara hoiyé, hoiyé de héçe duniyar international community re ar international dec ókkolore tawajju dibolla buliyare zur diyé, Rohingya ókkol nizor hók loi, nizor ijjot loiyare, nizor wotonot Arkanot wafes zai fare de híyanolla ham goríbolla ar híyanor fisottu zimmadari ada goríbolla. Héçe aró hoiyé de, Rohingya ókkol ehón hás gorí Bangladecolla buliyare boro uggúa challenge óiye, musibot perecani óiye. Hétolla Rohingyar mamala sirif Bangladecor mamala no, duniyar insaniyotor mamala. Hétolla duniyaittú beci beci tawajju dibolla Doctor Muhammad Yunuse nizor tokoriror mazé hoiyé de asé. Ar hás gorí Kotoror government loiyare alok alok mulakat ókkol óiye, héçe bútore ziba Kotor Foundation chairman asé, íbar loiyó hás gorí Rohingyar mutallek mulakator mazé hotábattara hoiyé de yían hóborot lekké de ettú zana giyé. Yar fore arekkán beci zoruri hóbor, giyé de hailla 22 tarikot Rohingyar freedom fighteror commander in chief janab Hafez Ataullah Abu Ammar Jununire arekbar kuçor mazé tuillé de, héndilla Bangladecor midiyar torfóttu uggúa video niyóille foila 24 Newsor mazé. Videor mazé kessú hotábattara hoiyé, íbare ódode arekbar 8 din foijjonto remand diyíl de, 8 din remand furaiyare arekbar ódode ziyolor mazé nigiyé goi de héndilla video. Lasor mazé kessú hotábattara hoiyé 24 Newsor mazé, héttu buzá giyé de 8 dinor remand furai baade kuçor fulice ziyolor fulicore gosai diyé. Yárfore ziyán 8 dinor riman accíl híyan 0.9 millionor kes. Kuthor zosatde ukil ókkolor torfóttu honókkan ligel boyan no aiyé, mogor andaze kessú Bangladecór niuspebar ókkolot ar kessú endilla Yutub ar endilla elektronik midiya ókkolor mazé hóbor solodde asé, mogor hákikot ehón loti honókkan honó héndilla ligel estetment no aiyé, mamala ki óiye dé ki no dé yíanor mutallek. Yárfore bidiyur mazé kessú Abu Ammar Jununiye hétab gorí hotábattára hoiyé, yar age zendilla hoiyé héndilla hotáttu boóut kessú maáni motolob ókkol uçé dé asé, héçe bútore hás gorí ebaror mazé Rohingya repatriation zorur óibo hén hoi ekkán alfaz estemal goijjé, héndilla barbar kuthot tulé dé thaimor mazé midiyar muúntu endilla kessú alfaz lofzó ókkol estemal goré, ziínoré loi Rohingya ókkol kene perecan ar kene kúci endilla halotot. Mogor ebaror mazé goto baror dóilla héndilla ekkán estrong nizor koumolla Arkanor azadilla hás gorí Rohingya zatilla bóliyaré hoi no fare. Ar fúañti ziín dipartment ókkol asé, hítarar diutir kanunor ultha óibo dé né náki hoi no fare dé náki no hoó dé, yíano honikké no zane. Mogor yárfore Rohingyar somajor bútore hás gorí social midiyar mazé boóut dhílla nozor andaz goríyaré hotábattára ókkol hoódde asé, héçe bútore Bangladecór pablik óti ar Rohingya pablik óti ekkán hotá ehón social midiyat somajor bútore soledde, zendilla goto 17 tarík, 18 taríkor mazé Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagiye Arkanottú Bangladecót aiyaré bodhar koros goríyaré Fanikela mazé nas gan goríbolla bóliyaré eddúr foijjonto mouka óiye. Mustokil sikiuriti diyé, yárfore boóut dhílla ehóno Bandorbon elakar halot gorom soledde asé, iín hodún apna zagat, mogor ziyán Mog bagittú goríbolla bóliyaré erada accíl híanoré Bangladecór zominot aiyaré gorí faijjé. Mog bagir sáñte endilla halot ór, mogor Rohingyar freedom fighteror commander in chief ar híbar sáñti ókkolor sáñte endilla halot ókkol ór, iínor mazé hás gorí pablik ar Rohingyar somajor bútore bicí dhoilla perecani ókkole berai dóijje, ziínor halotoré Rohingyar somajor bútore bicí dhoilla perecanir mazé Rohingya ókkol arekbar noiya goríyaré mubtala óiye, zendilla hoyek din fore fore barbar zohóm ókkoloré taza goré dé héndilla halot ókkol dekér hén hoiyó social midiyar mazé hoódde lekédde ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, zeéñtte lotiyaré e zalem terrorist Mog bagi adde Bormar zalem militari kaunsilor dormiyanor mazé hás gorí Arkanot, Mondu, Busdongot muktalif thoón ókkolor mazé Rohingya ókkolor uore kotole am zulum ókkol gorér hén thaimor mazé hás gorí Mondu, Busdong, Rasidongottú bicí Rohingya ókkol Bangladecót ar doriyar laine Malaysiat ze zikka foran basaiyaré zaibolla kucíc goijjé, kessú kessú endilla foóñsi faijjé, héçe bútore beci issá Rengunor mazé yó giyé dé asé. Héndilla Bormar muktalif thoón ókkolor mazé yó giyé dé asé. Ehón hítararé hás gorí zetará ze zagat asé hé zagar mazé tái faribólla bóliyaré immigrationottú forom 4 ziyán sófor goríbar ijazot asé, yíanor mazé sirif 45 din dhet dé, 45 din baade arekbar immigrationot giyé dé óile thiañ diya foré. Registration cardor dhet ó zargói de yíanolla aró musibot. Fúnoiya buzóiya Rohingya bábinain beggúnoré assalamu alaikum.